Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan men-unboxing spray gun atau alat semprot untuk cat yang mereknya itu Maxi dengan tipe K3. Rencananya alat ini akan saya gunakan untuk repaint. Langsung saja kita lihat apa saja yang tersedia dalam kardusnya itu kita pasang-pasang dulu semua, termasuk sambungan untuk ke selang kompresor. Oke, sudah siap untuk digunakan. Harganya murah, kurang lebih 125.000 saja ya. Untuk para pemula yang ingin belajar ngecat bisa untuk beli alat ini. Selain harganya murah, kualitasnya juga lumayan bagus. Baik, terima kasih karena telah menonton video saya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga share. Terima kasih, bye bye.